المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه آمين يا رب العالمين. Halaman 120 ya, halaman 120. Bak tengah bacut wa qala sallallahu alaihi wasallam an-nadamu taubatun at-taibu minadz-dzambi kaman la dzambalah. Ini hadis tentang masalah taubat. Nyo mantang pembahasannya yaitu kelebihan bertaubat kepada Allah. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, bermula menyesal itu taubat. Jadi penyesalan itulah yang dikatakan dengan taubat. Yang kejut orang gepegah kagak taubat, namun tak ada penyesalan dalam hatinya, nyorukun taubat yang pokok baganya golomna. Karena yang inti taubat itu menyesal leh. Yang kejut taubatnya njih kan semata-mata mano taubat. Taubatnya kan semata-mata semayang taubat kan, na penyesalan lah mati puhana kan ngenta mano taubat berarti kira taubat golong dente. Tapi kiban sih na penyesalan lah mati wate ka menyesal baru ke mano taubat, ke semayang taubat, ke istighfar yang kenyang baru beres taubat. Jadi menyesal itulah taubat kata Nabi. Dan orang yang taubat daripada dosa itu seperti orang yang tiada berdosa baginya. Orang yang taubat daripada dosa nyan adalah bagaikan orang yang hana dosa sama sekali. Nyokonyo kelebihan daripada taubat. Yang kejik guyu sempatkan diri katanya sebelum tahu bahwa Allah yaitu berempat taubat. Karena dengan tahu bahwa Allah Taala sehingga kaluh katanya taubat, tanya hanali mukumat dengan geratan dosa. Hanali berdosa tu. Cuma menyatawa bahwa Allah hana sempat taubat, hana tim taubat, tak tunda-tunda taubat, nyokehinokuh menyesal. Nyokehinokuh memasalah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, ma min syai'in ahabba ila Allah Ta'ala min syabin taibin wa ma min syai'in abghadha ila Allah min syaikhin muqimin ala ma'asihi. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang lain, Nabi pegah, tiada daripada sesuatu yang terlebih kasih kepada Allah daripada orang yang muda yang taubat ia. Hana yang lebih negasih li Allah, yang lebih disayang, lebih dicinta oleh Allah, itulah orang-orang yang melainkan adalah orang-orang yang muda yang mau bertaubat. Orang muda tapi ke taubat igaknya, ge insaf diri ge nyokonya orang yang negasih oleh Allah Taala. Tidak ada sesuatu yang terlebih kasih kepada Allah Taala hanya ke daripada orang-orang yang muda yang mau bertaubat. Jadi orang muda usia muda mentang mau bertaubat, nyu sangat negasih oleh Allah Taala ke urungian. Karena dalam usia muda dumpu mangat dosa pi mangat tapubut, dumpu mangat tapubut, tapi hana ga ambil bahagian untuk pubut dosa, tapi getem bertaubat. Yang kejut bertaubatnya jangan menunggu tua. Baik tapreh tuha baru tak taubat. Tapreh wate kahai li tak taubat baru tak taubat. Baik lagi nya, tapi bertaubatlah saat usia masih muda. Saat tubuh mentang kuat, maka bertaubatlah. Dan tiada daripada sesuatu yang terlebih murka kepada Allah daripada orang yang tuha yang mengekali atas maksiatnya. Hana yang lebih bengih. Artinya mana kena pegang? Orang yang paling bengih Allah, yang paling murka Allah, yang ka tuha hana taubat-taubat, mantang mengekali di atas maksiat. Dan orang yang sangat dicinta oleh Allah, mantang usia muda ka getaubat kepada Allah Taala. Nyo adalah orang-orang yang sebahagian dicinta, sebahagian nebenci.
urung tuha manteng maksud kepada Allah Ta'ala nya cukup bengih Allah Ta'ala kan berarti bangka urung muda maksud hana bengih kesid tapi katuha maksud lah nya makin manteng makin berat bengih Allah Ta'ala punya lagi ya. Jadi yang gekal Nabi yang lebih bengih Allah Ta'ala itulah hana lain melainkan orang yang lanjut usia namun masih mengekali di atas maksiat. Katuha hana mendapat hidayah, katuha hanta tin taubat, pajan tak nak taubat lom. Ya, nya kenyan watai tanya pengut le nafsu, watai pengut le iblis, dunia dijanjikan bak tanya mangan, nikmat, hayu luar biasa. Sehingga katanya lalu, tinggalan lalu nyan ke hamrupa taubat, ternyata tanya ka dipanggil oleh Allah, sangat menyesal. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, juga Nabi nebegah dalam hadis yang lain, likulli syai'in hilatun wa hilatudz dzunubi taubatun. Ya, likulli syai'in hilatun wa hilatudz dzunubi taubatun. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, tiap-tiap sesuatu itu hilah cara, tip-tip sesuatu itu ada cara. Dan hilah bagi dosa, cara bagi kitanya terhadap dosa supaya dosa itu hilang, itu taubat ya. Hilah dosa itulah taubat. Tip-tip sesuatu itu ada cara, ada hilah terhadap dosa, itulah bertaubat. Seperti sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, juga Nabi nepegah dalam suatu hadis, hamba itu sesungguhnya berbuat dosa ia, maka dimasukkan dia ke dalam surga. Maka berkata mereka itu, ya Nabi Allah, dan betapa memasukkan dia ke dalam surga? Atau Nabi mana? Ya, urung-urung yang berdosa nyogoknya urungnya juga akan dimasukkan oleh Allah Ta'ala ke dalam surga. Hai kibancara tentu saja harus ada hilah, yaitu taubat. Orangnya kempen dosa, memang kagak taubat, nyoknya pertama dalam surga oleh Allah kan laju dalam keadaan berdosa. Sebab orang menyebut dosa hana bertaubat, hangga pertama oleh Allah dalam surga. Baik salah janji Allah, sebab mana kagak janji oleh Allah. Sesungguhnya berbuat dosa itu maka dimasukkan ke dalam surga. Maka ditanya, habaq Nabi, urung-urung yang pembuat dosa ni pertama oleh Allah dalam surga. Bertanya oleh mereka itu sahabat, ya Nabi Allah, dan betapa memasukkan dia ke dalam surga? Kiban cara agak pertama dalam surga urung-urung pembuat dosanya? Sabdanya dijawab li Allah, li Rasulullah, adalah dosanya itu terdiri padanya minta ampun ia daripadanya, menyesal ia atasnya hingga masuk surga ia. Yang kemudian makna haji, pendosa-pendosa itu nantinya juga akan dimasukkan dalam surga. Bagaimana ya Rasulullah, Allah Ta'ala ni pertama pendosa itu dalam surga? Berkata itulah dengan cara dia meminta ampun, dengan cara dia bertaubat. Yang kenyang urung pubut dosa pertama dalam surga dengan bertaubat. Tapi menyahana menan hang pertama oleh Allah. Ya, urung berdosanya hang pertama oleh Allah dalam surga. Walaupun secara akal boleh, ya kan? Secara akal kan jut urung pubut dosa pertama dalam surga, urung pubut maksiat pertama, urung pubut dosa pertama dalam surga, urung taat pertama dalam neraka secara akal. Tapi Allah Ta'ala memutuskan hukum lagi hukum syar'i, kan hukum akli gitu. Kiban lagi kepegah gerong oleh Allah dalam Quran. Urung-urung yang berbuat taat pertama dalam surga, urung-urung yang pubut maksiat pertama dalam neraka. Hang balik oleh Allah. Nyen menangkah menyebut akan dia Syekh Abdul Qadir. Menan yang pegah yang laginya adalah juga Syekh Abdul Qadir, yaitu pelaku dosa itu akan masuk dalam surga dengan cara Allah Ta'ala beri kesempatan untuk bertaubat. Ya, maka sempatkanlah diri tanya bertaubat. Penyesalan hati, baca istighfar banyak-banyak. Lagi surah likaju ketentuan taubat, rukun taubat, menyesal hati, baca istighfar, ana rencana ulang li, kemana ini meninggalkan dosa yang pernah kita kerjakan, hanya keban taubat. Kemana ke salah satu daripada kelebihan tanya salat subuh,
setiap hari kita rutinkan subuh lebih-lebih berjamaah, duduk sampai keluar matahari, nyogo pegah li Allah Taala gupu sempat jih bertaubat dalam dunia baru gucok pulang. Ini kelebihan. Kelebihan luar biasa yang kelebihan je. Wa qala sallallahu alaihi wasallam likulli syai'in dawaun wa dawa'udz dzunubi at-taubatu. Nabi ni pegah dalam hadis yang lain, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, bagi tiap-tiap sesuatu itu obat. Tip-tip sesuatu itu ada obat. Nah, obat tip-tip sesuatu. Dan obat bagi dosa itu, itulah taubat. Obat terhadap dosa yang ke taubat. Karena tip-tip sesuatu ada obat. Hai sesuatu penyakit. Dosanya ke penyakit, maka caranya adalah dengan bertaubat. Kata Anas radhiyallahu anhu, nepegah li Anas, datang seorang laki-laki kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bathabaura truk sirauragam Pak Nabi. Maka sembahyang, ditanya oleh uragamnya, ya Rasulullah, bahwasanya aku telah berbuat dosa. Ya Rasulullah, lun kalau pubut dosa ya Rasulullah. Sabdanya gekele Nabi, istighfar olehmu akan Allah, istighfar olehmu akan Allah. Laki ampun ba Allah punya kata pubut dosa, ucapkan istighfar, sembahnya bahwasanya aku taubat, kemudian maka aku kembali berbuat dosa. Sebab kepada Nabi geyu istighfar, artinya geyu bertaubat. Gejawab oleh sahabat, ya Rasulullah, tekedi lom bertaubat nanti ruh lom pubut lom dosa. Lom ka berdosa, jadi lom taubat, hanya lom dosa ya Rasulullah. Yang paki sabdanya, tiap-tiap engkau berbuat dosa maka taubat olehmu. Tip-tip gata tak pubut dosa tetap taubat. Walaupun untuk lom, teman kan rencana untuk berjatuh diri dalam dosa. Tapi yang ke betul-betul dia bertaubat kepada Allah Taala. Walau hanjan fiat karhum dalam dosa. Hingga adalah syaitan itu menyesal ia. Sampai syaitan itu menyesal. Yang menyesal? Menyesal ke apa? Nya maksudnya mana syaitan kiba makna menyesal. Syaitan itu adalah jenuh. Ya kan? Jadi geduk pegang, tiap kali kita berdosa taubat, tiap kali kita berdosa taubat, sampai syaitannya jenuh. Anak goda kita nyoli, sahabat-sahabat dah bertaubat hingga menyesal ia. Sembahnya, ya Rasulullah, tiap-tiap banyak dosaku, tip-tip banyak dosaku, menyembah katanya, apakah tip-tipnya yang lelung pubut dosa sampai-sampai belum bertaubat? Red dalam dosa taubat li, red dalam dosa taubat li. Maka sabda Nabi SAW, ampun Allah Ta'ala terlebih banyak daripada dosa engkau. Artinya sebanyak dosaku ini aku bertaubat, diterima getung oleh Allah. Kepegah oleh Nabi yang bawa ampunan Allah nyo terlebih raya, terlebih besar daripada dosa engkau. Kejit baik lagi tanya merasakan nyusang cukup raya akan dosa hana ampun li Allah Taala golong tentai. Ya kan? Bahkan dosa yang dianggap kecil tapi kecil hina kada ada masalah. Yang kejit dosa aja hanya tanggap ubud. Hajina dosa ubud ikubut kan dosa raya. Nyen pakibannya hanjit anggap ubud. Karena saat seorang manusia menganggap dosa kecil itu kecil, nyo kehino akan raya teman. Nyo masalah. Makanya perbanyaklah taubat kepada Allah Ta'ala. Allah Ta'ala netuang, Allah Ta'ala neterima. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, nekeun dalam hadis yang lain dari Rasulullah, at-taubatu tahdimul haubah. At-taubatu tahdimul haubah. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, taubat itu meruntuhkan kesalahan. Taubat itu meruntuhkan kesalahan yang telah dibangun bertahun-tahun. Engkau berbuat dosa, dosa yang telah ditumpuk bertahun-tahun, maka dia itu akan runtuh, akan luluh dengan bertaubat kepada Allah Ta'ala. Dan riwayat daripada Hasan radhiyallahu anhu daripada Nabi SAW bahwasanya diriwayatkan dari Hasan gecok daripada Nabi menunggu pegah
bahwasanya bersabda ia, jikalau berbuat kesalahan oleh seorang daripada kamu hingga penuh ia antara langit dan bumi, kemudian taubat ia, nyo diterima, Allah akan taubatnya. Ya, kau pegang. Apabila tidro gatai pubut dosa, dosa punuh langit dengan bumi pubut. Nyandikna jadat tahan. Ini taubat dulu, maka akan getung sila Allah. Ya, ni kerja baik sagai-sagai baik sagai-sagai putus asa terhadap dosa. Ini yang putus asa terhadap dosa, arti dosa taubat, hai tim taubat iblis. Iblis putus asa, kerja hangga ampun oleh Allah. Nabi Adam hana putus asa ke, sehingga ampun oleh Allah Taala. Kerja jangan berputus asa daripada bertaubat kepada Allah Taala. Sebanyak apapun dosa katanya, apabila kita mau bertaubat, maka mudah bagi Allah untuk mengampuninya. Walaupun dia tak ke dia. Kerja ubeikna je rusak katanya, urannya uliket, nyan uke katanya kalau tetap rusak. Kehidupan katanya mulai urannya sampai uke nyaman tengget. Yang kerja tak perusak, hana tak perusak bakra tu. Mau bertaubat ataupun tidak bakra tu. Ya, hana rusak dalam tanya uke. Walaupun uliket kan rusak ke dia. Uliket pendosa, hak urang hana get, tapi uke hana cetah, golong tentai hana get katanya. Ya, kah. Karena tidak ada istilah terlambat untuk kita bertobat kepada Allah Ta'ala. Ada istilah terlambat aja. Walaupun tanya ke Tuhan tu, tetap pintu taubat mesti dibuka lebar oleh Allah. Alian waqala sallallahu alaihi wasallam, juga dalam hadis yang lain Nabi ni pegah, tubu ilallahi fa inni atubu ilaihi kulla yaumin mi'ata marrah. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi Nabi dalam suatu hadis, taubat olehmu kepada Allah, maka bahwasanya aku taubat kemudiannya tiap-tiap hari, kepadanya tiap-tiap hari 100 kali. Meriwayatkan dia Syaikhani, gecok daripada Ibni Umar bin Khattab. Jadi menurut Nabi, taubat legata kepada Allah, ucapkan kata-kata penyesalanmu kepada Allah, maka lun bertaubat kepada Allah Ta'ala dalam setiap hari adalah 100 kali. Hadis ini diriwayatkan oleh Syaikhani, gecok daripada Ibni Umar bin Khattab. Ya, Syaikhani dua syekh. Jadi mana kena pegang? Nabi ke pegang, bertaubat dalam tiap-tiap urau sertuh ke. Hana kurung sertuh ke. Jadi katakan sertuh ke, baik tak cok bak makna sertuh ke. Bentik tadi dia fikir Nabi sertuh ke, tapi berah lebih sertuh ke nak tak istighfar si urau. Kenya makna ini kena pegang. Ya, kan makna sertuh kena cok ini kena pegang. Anda tak cerita uraian pakiban kena pegang. Ya, kah? Hadis tersebut diriwayatkan oleh Syaikhani. Makna Syaikhani dua syekh. Dua syekhnya adalah Bukhari dan Muslim. Pada kekan Syaikhani di kalangan ulama hadis adalah Bukhari dan Muslim. Taban tu nak Syaikhani itu dua syekh di kalangan ulama fiqh, yaitu Imam Nawawi dan Imam Rafi'i. Menyuguhkan dua syekh di kalangan para sahabat Nabi adalah Abu Bakar dan Umar, yang dua syekh. Ada kan dua syekh di kalangan para sahabat, Abu Bakar dan Umar. Dua syekh di kalangan perawi hadis, Bukhari dan Muslim. Ya, dua syekh di kalangan ulama fiqh yang besar, yaitu Imam Nawawi dan Imam Rafi'i, yang dua syekh. Jadi hadis ini diambil daripada Ibni Umar, anak Sayyidina Umar. Ibni Umar nangge Abdullah bin Umar. Dan menyebut 100 itu ya, karena gekan kata-kata 100 Nabi dalam tiap-tiap urau hana kurung daripada sertuh ke istighfar kepada Allah. Jadi kata-kata 100 itu membanyakkan jua. Tiada bagi tahdid menentukan dengan 100. Ya. Kan sertuhnya adalah sebagai pembatas. Mana tahdid batas, mana tahdid haddun itu batas. Nah, jadi kanlah sertuh genyan etnan Nabi ge istighfar kepada Allah lan titik 3. Tapi kena pegang tiada bagi batas menentukan dengan 100. Pada gekan sertuh nyu kena pegang banyak. Hai sertuh ke dia. Lagi sira urang ke ni taluk seribai, taluk dengan taluk habis, taluk yang banyak. Kan taluk 3. Walaupun ikun seribai kan bilangan seribai yang perle yang maksud inan. Ya, iaitu
Hino yang kena pegah adalah 100 itu bukan makna 100, tapi makna je banyak. Rasulullah dalam tiap-tiap hari sangat banyak bertaubat kepada Allah Ta'ala. Kata-kata istighfar yang diucapkan oleh Nabi itu sangat banyak. Hai menyedum Nabi ke istighfar kepada Allah Ta'ala. Temai tanya putar duduk lah. Putar pubuk erot lah. Nyampe terbayang pun ditanya untuk waktu Nabi ke istighfar, oh Nabi berarti berdosa. Sehingga Nabi mentang perleh kepada istighfar. Kan menan laju membayang teji. Kan. Sebab istighfar je kena dua kan. Fungsi. Faedah. Yang pertama sebagai kalimat zikir, yang kedua sebagai kalimat istighfar. Kalimat taubat. Yang pertama sebagai kalimat zikir, sebagai zikir kepada Allah. Yang kedua sebagai kalimat taubat. Ketahui olehmu bahwasanya taubat itu 3 bagi. Bertatu pula katanya yang bawa taubatnya nalhe menurut tingkatan urang. Leboh tingkatan. Yang pertama taubat orang awam. Taubat orang awam iaitu daripada dosa. Katanya bertaubat daripada dosa saja. Karena kata pubuknya nyan harum hukum ji. Nyan dosa hukum ji. Taubat tu tasudra tu. Hanali tak lakukan dosa tersebut. Yang keken taubat orang awam. Nyo taubat katanya. Ya yang makruh, ya yang berlebih-lebihan, dalam tentai nak taubat. Yang kedua taubat orang khawas, orang khusus, orang pilihan Allah. Nyo khawas keken. Iaitu daripada ghaflah hati, hanalaleli. Hanalale hati li katnya. Hanya taubat orang khawas. Tentai menyo hanali lale, hanali gepegat but yang makruh. Menyo bunuh yang harum tak ketinggal. Menyonyo yang makruh ketinggal. Yang berlebih-lebihan ketinggal. Yang ketiga taubat orang khawasul khawas. Yang kelih taubat orang pilihan dari orang terpilih, yang mana orang yang dipilih oleh Allah Ta'ala daripada orang-orang khusus. Jadi 2 pilih, yaitu daripada barang yang lain daripada Tuhan. Yang lain daripada Allah Ta'ala nyo hanali ingat. Mereka itu hanya ingat kepada Allah saja. Menyebunuh ada kekun ghaflah ke yang pulain yang selain Allah hana dikerjakan, hana pubut yang lale-lale, yang juk ke sia-sia, nya hana pubut. Menyehina tik memang ate ju hana bergerak hatinya kecuali hanya untuk mengingat Allah, yaitu daripada orang yang lain daripada Tuhan. Artinya taubat daripada yang selain daripada Allah. Teringat ate keken Allah Ta'ala kagak anggap dosa. Maka taubat tiap-tiap hamba itu sekira-kira makamnya. Maka menyemenan taubat tip-tip seorang hamba itu adalah sesuai dengan derajatnya. Itanya derajat awam, kakak berlakunya taubat tu. Itanya yang tak kira dro tu berdosa tak kan buat harum. Karuh tak tinggal semayang, karuh tak buka aurat, karuh buat harum lah. Hinan yang tak anggap cukup berat tu berdosa tu. Diurungnya kan perbuatan makruh pi hanjut, perbuatan yang lalai-lalai pi hanjut hit. Jenuh hana makruh mubah. Mereka itu juga bertobat. Hana ingin mengerjakan perbuatan yang mubah banyak-banyak, kecuali sekedar perle saja. Nyainan saja. Nyo adalah menurut tingkatan masing-masing. Begitulah cara mereka bertobat. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, Nabi dalam hadis yang lain, tubu ilallahi wala tayasu fa innal ya'sa kufrun. Tubu ilallahi, bertobat kepada Allah. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, taubat olehmu kepada Allah, jangan putus asa kamu, bahwasanya putus asa itu kafir. Putus asanya jatuh di dalam kekafiran. Hai bedakan kafir je ile, kafir saya tidak ji, kufur nikmat, benci Allah, kan kafir ada iman. Jadi kena pegang, yaitu engkau itu bertobatlah kepada Allah baik putus asa tu. Karena putus asanya adalah sifat orang-orang yang kafir, yang ingkar kepada Allah. Dan riwayatkan bahwasanya seorang laki-laki bertanya akan Ibni Mas'ud daripada dosa yang turun dengan dia, adakah baginya daripada taubat? Maka berpaling daripadanya oleh Ibni Mas'ud. Kemudian berpaling ia kepadanya, maka melihat ia akan 2 matanya mengalir air 2 matanya.
Rupanya Nathirau Ragam bertanya kepada Ibni Mas'ud tentang dosa yang ia kerjakan, apakah masih ada jalan baginya untuk bertaubat? Maka waktu ini dengar oleh Ibni Mas'ud lagi berpaling, tentu kadang menganggap sangat besar dosa yang ia kerjakan sehingga berpaling. Waktu ka berpaling duduk geulam mata uragamnya, waktu geulam karu brek imata diji karu imata ai, maka melihat ia akan dua matanya mengalir air dua matanya. Maka berkata ia baginya, gekun baginya laki-laki bunuh, bahwasanya bagi surga itu 8 pintunya sekaliannya dibuka. Gekun oleh Ibni Mas'ud bahwasanya surga itu punya 8 buah pintu. Yang pintu-pintu surganya mandum dibuka oleh Allah dan ditutup melainkan pintu bab taubat. Ya, melainkan yang getup mandum-mandum kecuali melainkan pintu babut taubat. Pintu yang namanya pintu taubat. Maka di atasnya malaikat yang diwakilkan dengan dia. Tiada dengan dia, tiada ditetapkan dia, maka beramal olehmu. Tiada ditutup, tiada ditutupkan dia, maka beramal olehmu, dan jangan kamu putus asa. Disebutkan dia di dalam kitab Ihya. Hanya ke kalau nurungnya kan bertobat atau bate karuru imatanya ge berarti kan menyesal di. Berarti jika kau bertobat kepada Allah sehingga gekeun teu yang hana getup-tup yang ke pintu taubat. Yang hana getup pintu taubat, maka menyomenan bertobatlah kamu dan beramallah kamu. Pada getup kecuali urang kiamat baru getup, ataupun mati, ataupun truk nyawang urkungnya baru getup pintu taubat. Kata becut tu wa qala sallallahu alaihi wasallam, dalam hadis yang lain Nabi ni pegang, ajilu bit taubati qabla al mauti wa ajilu bis salati qabla al fauti. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, segerakan olehmu dengan taubat dahulu daripada mati. Segera, percepat, bergegas taubat laju segala mati itu, karena mati menyesal hana sepulih han sempat dia bertaubat. Dan segerakan olehmu dengan sembahyang dahulu daripada luput waktu. Bertaubat segala mati, sembahyang segala habis wate. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, Nabi nubuah dalam hadis yang lain, tubu ila rabbikum qabla an tamutu. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, taubat olehmu kepada Tuhan kamu dahulu daripada mati kamu. Bertaubat kamu kepada Tuhanmu sebelum kamu itu mati. Kalau kata mati, maka bertobatlah kata kepada Tuhan kata. Nyo bandum-bandum anjuran bertaubat. Atau tipik sama-sama bab kitabnya ke 10 hadis ke berah kan. Makanya ke hadis dum-dum nego uraikan kalian. Kan kau jai hadis tentang perintah taubat. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, dalam hadis yang lain dipegah dari Nabi lam, tubu ilallah ila rabbikum qabla an tamutu. Taubat olehmu, berkata Nabi, taubat olehmu, berkata Nabi, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, taubat olehmu kepada Tuhan kamu dahulu daripada mati kamu. Kata Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma, semoga diridha oleh Allah taala daripada keduanya Jabir dan Abdullah, membaca khutbah akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada hari Jumaat. Batabawro Nabi Muhammad baca khutbah, itu khutbah Jumaat. Ini cerita nekun le Nabi dalam khutbah Jumaat, ayuhan nas tubu ila rabbikum qabla an tamutu. Ini nekun le Nabi, wa baridu bil a'mali salihah qabla an tasghilu wa sallu alladhi bainakum wa baina rabbikum tas'adu wa aksiru sadaqata tarzaku wa amaru bil ma'rufi wa tahsinu wantahu anil munkar tansuru. Yakni, hai manusia, taubat olehmu kepada Tuhan kamu dahulu daripada mati kamu, dan segera olehmu daripada segala amal yang saleh dahulu daripada bimbang kamu. Menunggu pegah ku segera kamu bertaubat kepada Allah sigolom truk mati bagata nya kata boh. Segerakan olehmu dengan beramal yang saleh sigolom sibuk kata. Bertaubat sigolom mati. Bergegas beramal saleh sigolom truk sibuk, menyuka sibuk
ada katruk sibuk merupak le beramal kelebuk yang na pakai bansit kakak lalu dengan sibuk dan hubungkan olehmu akan amal ya, hubungkan olehmu akan amal yang antara kamu dan antara Tuhan kamu niscaya dapat kamu bahagia ya, itu sambung amalan dengan Allah, artinya jalin hubungan dengan Allah Ta'ala lewat ibadah kamu, niscaya kamu akan bahagia. Dan banyakkan olehmu akan sedekah, niscaya dirizkikan kamu, berbanyak sedekah yang keberkah mudah rezeki. Tak anggap dengan bersedekah seolah-olah ke rezeki berdahaikan. Dan suruh olehmu dengan ma'ruf, niscaya dipeliharakan akan kamu. Perintah kepada manusia untuk mengerjakan yang baik, engkau itu akan dijaga oleh Allah. Tegah olehmu daripada mungkar, niscaya ditolongkan kamu. Apabila tayu talarang manusia daripada berbuat keji, berbuat mungkar, Allah pun akan getulung, akan gebantu katanya. Betul tu je. Sabda Nabi SAW bahwasanya iblis tatkala diturunkan kepada bumi berkata ia. Iblis watai ni putra li Allah Taala kena bumi putraikeun ba Allah. Berkata ia bagi Allah maksud demi Allah. Bagi Allah mana? Ikun ba Allah, ikun bagi Allah maksudnya. Demi kemuliaan engkau dan kebesaran engkau senantiasa aku menyesatkan anak Adam selama ada ruh di dalam jasadnya. Menaikun. Artinya demi kemuliaanmu, keagunganmu, lun akan lumpuh sesat Bani Adam. Lun akan lumpuh sesat manusia dalam dunia selama roh jih mantang dalam tubuh. Yang kejik kali menjanji dengan Allah. Yang kejik selama nyawang getanya dalam tubuh, get dili, hana get dili, kadang-kadang hana get dili kadang-kadang. Yang kejik boleh jadi orangnya taat sehingga kalau dia taat tu, orangnya beres tu sehingga kalau dia beres tu. Yang mana ini? Karena iblisnya kayak menjanji ba Allah lagi kan. Selama mantang nyawang dalam tubuh getanya, nyo iji menjanji ba Allah akan pusat sabi-sabi. Yang kejik kadang-kadang khusyuk dili, kadang-kadang hana dili, kadang-kadang mangat pada ibadat, kadang-kadang hana. Iblis hijak sabi irulah ibadat irulah katanya je. Maka firman Allah gekun le Allah bawatanya, demi kemuliaanku dan kebesaranku tiada engkau tegah akan dia daripada taubat selama tiada ghargharah ia dengan nafasnya, yakni selama tiada sampai ruhnya kepada halkum. Ya, jud gata tamu sumpah, jud gata tamu janji bahwa gata akan terpesisat hamba-hamba lun, tapi harus ingat ya, selama jih manteng golem truk nyawang bak rekung nyam pintu taubat tetap tehah ke jih. Gebuka pintu taubat sabi-sabi tanya oleh Allah Taala. Selama nyawang tanya golem truk bak rekung, nyokonyo kesempatan untuk menang getanya dengan iblis. Kesempatan leuh ke getanya dengan iblis. Yang kejit careng-careng getanya sagai bak tatameng dalam kesempatan tersebut, iaitu iblis dimenjanji ba Allah dinik pesesat getanya selama mantang roh dalam tubuh, artinya selama udip getanya, dan Allah gebi kesempatan ke getanya, iaitu selama mantang nyawang dalam tubuh ji lung sabi-sabi lung buka pintu taubat ke ji. Han lung tutup pintu taubatnya, nyokonyo kesempatan tanya untuk peluang daripada godaan syaitan, daripada pengaruh iblis. Nah, peluang kepada taubat daripada dosa. Yang ke iaitu selama nyawang golem truk bak gar-garah, iaitu selama tiada sampai ruh itu kepada halkum. Nyan ban sabi-sabi Allah ne buka pintu taubat. Nyo kaje eno hikayah. Nyo sebab ceritanya pi sampai habis babnya. Pi belah deh. Ya, nyan ke banditna keutamaan bertobat kalian. Orang yang bertobat seperti orang yang tidak pernah berdosa sama sekali. Maka jangan menunda taubat. Sampai tahu bahawa Allah Ta'ala tanya golong bertobat, metaklik tetamu ba'a dalam kegisa dalam guna gampung set. Itu gampung dunia hanali jatah kabih. Dum manusia menyesal hana sempat bertobat. Laki walam kena itanyo yang tengah na tihino tabah-bah wate tidak mau beristighfar sebanyak-banyaknya kepada Allah Ta'ala. Ya, putra na perletanya. Ada menyuhana berarti kajian inna wallahu a'lam bissawab. Sallallahu ala Muhammad
sallallahu alaihi wasallam sallallahu